estas hermosas salidas de escape del Ford Mustang Mach-1. Vamos a detallarlas un poco más de cerca. Miren esa hermosura de salidas de escape. Están de a par y están desde los dos lados. Y bueno, te invito a este nuevo video del Ford Mustang Mach-1 o Mach-1 y quiero mostrarte los sonidos especiales que tiene en el escape. Bueno, aquí lo que hice fue presionar el botoncito del caballito del Ford Mustang y aquí estoy en este pantallazo. Aquí dice My Mode, dice modo de escape, tracks, apps e indicadores. Yo me voy a ir a modo de escape. Y en modo de escape le doy OK. Y aquí vamos a apreciar cada uno de los sonidos. Este es el modo silencioso. Ahora, este es el modo normal. Ahora, este es el modo deportivo. Y ahora, finalmente, este es el modo pista. Cuéntame, de los 4 modos o tipos de sonido del escape del Ford Mustang Mach-1, ¿te gusta más? ¿Con cuál más te identificas? Nos vemos en otro video. Bye, chao.